Felis djadumingu! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi ker a yaha bos tan bon bini den mi studio. Kaminda mi ta kompartí ku bos mi pensamentu perspektiva riba kos. Keda pendiente trobe pasobra mas ki ratu lo mi por sa ki persona òf e personanan ku lo bai mak kans riba e Dobbelsteen Special Edition. Pero promé biaha esaki nan un tiki di boso tempu. So awe trobe kere mi pasa ku bos ta riba algu asina duna bos ta mi pensamentu perspektiva riba esaki. I awe ta bai over di un whatsapp test tussen di un pareha ku nan ta huntu nan kere forma bida huntu. Dus awe nos bai wak e test anto despues mi duna bos ta de grote lijn ta kiko ta kiko. E test di bes ta na ingles pero mi ta bai hasi mi best tradusi esaki na papiamentu asina ya bo sa ta comprende for esaki. Ok e test ta kuminsá kaminda ku e dama ta kuminsá bisa e guy babe anto el a manda sinku e dje popchi mozinan ku e wowo grandinan anto e guy ta bis'é yeah babe anto e dama ta bis'é tende ki I love you. Dos di e popchinan di e muhé ku e kurasonnan anto final kaba e guy sa kaba kantor tin e guy ta bis'é okay I love you too anto what's going on kiko ta pasando so e guy sa kaba hey mi tèst kuminsá e style aki ta pasobra ke algu anto e mucha ta bis'é tende aki babe. E ke hopi hopi gana di bai Beyoncé concert. Pasobra Beyoncé a kuminsá ku su concert anto esaki ta bai tuma lugá den yüli. Anto nan ta kuminsá bende ticket via dieseis di febrüari. Di mes ku bo kuminsá kumpra e ticketnan. Anto e ta bisa e tene ki wak ami no ke yu regalo. Bo mester kumpra nada pa mi pa mi ku mi hasimentu di aña keseinan. Dis duna mi e regalo di bai Beyoncé. Anto e ta bisa please. Anto e ta manda e luga kaminda Beyoncé ta hasi su konsiertonan. E ta serka mi ta kere esun ku ta mas serka di nan. Anto manera mi a bisa ke fecha. Anto e guy ta bisa tende ki wak nos a sera un kompromiso kaminda ku nos a bisa ku nos no ta bay gasta sèn na koe bon bida, na entertainment, pasobra nos ke bay spaar sèn pa nos bay kumpra un kas. Anto di mes ora ei nan ta bezig ta save pa un dies luna asina ongeveer, ke nan no tin ni hopi tempu ta spaar sèn. Anto e guy ta bisa wak nos no pasa esaki sorry. E mucha ta bisa tende aki please mi ta beg bo ku Beyonce no ta hasi hopi concierto dus asina un be ku e hasi esaki ta un lifetime ding esaki ta ku si bo hasi esaki lo bo hasi mi hopi felis dus please anto. Di mes gai ta bis'é tende wak, aña pasá kaba bo a bisa mi ku si mi haña hasi propose na bo lo hasi bo hopi felis, mi hasi esaki. Anto bo a bisa mi tende ki si nos tin nos mes kas esaki lo hasi bo hopi felis. Anto di mes ora ei esei a bira e kos. Ku ta e dream ku nan ke bai hasi honde save e ora ei pa bai wak e kas asina e pa hasi e mucha felis. Anto di mes ora esei ta bisa ai ta bisa tene ki wanta p'esei nos a hasi e afsprak pa no gasta sèn asina e ora ei pa nos haña spar e sèn pa nos por hasi kumpra nos dream huis. Anto logi ta ku un Beyoncé concert. Ta kuminsá fe banda di seishent dòler. Anto esaki ta sin ku bo konta e kòsternan ku ta bin bei ku btw ku alamal kikonan ke men di si aida por bira mas karu. Anto e gai ta bisa wak ora ku nos kaba di realisá nos plan di kumpra e kas anto ora nos por bai focus riba esei. E bai meto di Beyoncé anto ora e mucha ta bisa wara bo ke men ora ei. Ku bo ta bisa mi ta no, mi no tin mag di bai. Anto pasobra e mal ku nan kuminsá bende e presale tekennan ei, e kosnan ei ta un bena ta uitverkocht. Anto mi si mi ta smeek bo pa tende ki laga mi bai. Anto e gai ta bis'é, no, nee, mi no por hasi esaki. Anto ai ta bisa wak tende ki wak laga nos focus keda riba e dream ku nos tin pa wak e kas ode oke nos ta papia despues riba esaki anto e mucha ta bisa wara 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 un parti di e sèn ku a spar ei di e dies luna ei un parti di esei ta di mi. Pasobra e ta kere ku e tin manera un mil dòler ku el a spar den e kos, anto e ora e ke e sèn ei, anto ei despues e ta pone bèk. Anto e gai ta bisa e ora ei wara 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 bo ta kos serio bo ta papiando òf ta wega bo ta hasiendo. Anto e mucha ta bisa no mi ta hopi serio. Ki ora mi por bin ku es tuma e sèn? Anto e gai ta bis'é ora e tende ki wara bo ta bisa mi ku ku bo ke bai Beyoncé ta hopi mas importante ku e soño ku nos tin di realisá di e kas ei ku nos tin dies luna ta spar p'e. Anto tende ki ta shete shei dies dòler so ta loke ku abo a kontribuí. Na esaki ode anto bo a promete mi ku bo ta responsabel. Mi bai disi manera bo a bisa nan a hasi un promise ku nan otro ku nan ta bai spar ku no ta hasi ku e bon bida gasta sèn ku e kèns di ode di mes e ta bis'é ora bo a promete mi ku bo ta responsabel. E mucha di kuné no mi ke mi sèn. Dus ora e di kuné ok mañan mi ta pene sèn anto ora ei bo por bin tuma e sèn pero ora ei ta nifiká ku nan engagement ora ei ta off ke wende ke mi ora nan ta kibra for e otro e mucha ta bisa what bo ta kibra ku mi pasobra mi ta pidi pa mi sèn ok laga mi sa ki ora mi tin tuma mi sèn. Esei ta ta e kos. Anto esun ku ta skucha mi, mi ta kere awor aki mester saka pa kon mi ta pensa riba esaki. Anto mi sa ku ora mi ta pone lus riba kos, ta pensa bo ta mi ta defende hende hòmber. Amo bisa bo sa mi no defende hende hòmber, ami ta dis mi ta pone lus riba kos. Pasobra esaki ta un bon ehèmpel di. Loke mi ta bisa bos tanta di ku ta bisa ku ya ta bisa hende hòmber kiko ta hasi nos felis òf no ta hasi nos felis anto hende hòmber no ta tende anto esei mi ta bisa bos nan hende muhénan hende hòmber ta pensa praktis anto manera mi a bisa bos tanta hende muhé ta drai riba gaful dikon. Pasobra ku bo tin hopi gana di bai Beyoncé, e kos ei ta bai hopi gaful. So kai sigur e amiganan ke bai, so ya oke atrobe esaki ta mi perspektiva riba kos, ya ku mi ta konklusi ku mi ta saka ta e amiganan ke bai wak Beyoncé, i a disidí ku lo ta geweldig si tambe ke bai Beyoncé, i a disidí. Tende ki ami ta bai Beyoncé. Anto mi a bisa bosnan ora ku el a trese esaki pa e guy di mes e kos no ta make no sense pa e guy. Dikon? Pasobra mi a bisa boso hende hòmber ta pensa praktis. Unda e dul ta, bo ke kumpra un kas, ta spar pa esaki, ta esei ta e dul. Bo ta bay gasta sèn koe loko pa un pa un kachi pa bay wak Beyoncé ku por ta ta bay gasta mas shete shen dòler for e kos ei no ta make sense pa nos hende hòmber. E tabata esei ta bisa ami ta ami ta riba e kos ami ta pone lus dus awor aki ta pretendiendo ku mester laga bai e Beyoncé pasobra esaki ta hasi bo felis no ta make no sense. Oh de a veces ami tambe ta mens ke guy ku si despues. ku a realisá boso soño. Anto Robe ta un soño di nan dos, dus ta koke e gai ta pretendiendo, pero bo ta un soño di nan dos. Awor ey bo bai focus riba, hey, laga bo bai wak si bo por hinka entertainment den e kos. Oh de, anto esey ta bisa bo sa hende muhernan, e kosnan ey ta make sense pa hende homber. No ta ku nos no ta skucha bo stan, bo a bisa bo stan no sa ki bo sa ta pretendiendo in algemeen. Pero e no ta make no sense pa nos hende homber. Nos no por los e op. Pasobra fe ora ku bai kue sèn pa bai laga bo bai Beyoncé ta nifiká ku ta achteruit bo ta bai. Anto esei ta nos focus. Nos no ke bai achteruit, nos ta vooruit nos ke bai. Anto esei nan ami a bisa ami ke pone lus riba dje. Un bia mas trobe. Si tin hende ku ke kompartí nan pensamentonan pervertido esaki ku mi, mi a bisa boso heel graag. Laga moni di bo stan bou di e video, laga mi sa ki bo sa ta pensa riba esaki, pasobra mi ta hopi beniut na kiko bo stan ta pensa riba esaki. Di e manera aki ya mi keda bai pa e parti dos di e video aki, kaminda mi ta esaki persona. Of e personanan ku debe mak kans riba e Dobbelsteen Special Edition. Dje manera aki mi ta kere bisa ku e persona of e personanan ku lo bai mak kans riba e Dobbelsteen Special Edition, manera mi a bisa bos tan esaki ta sosode live. Pasobra mi no ke pa tin e pensamentu ku mi tin influensha riba esaki. Entonces un bia mas trobe mi ta laga boso a mira ku ami no tin influensha riba esaki. Entonces boso ta mira ku esaki ta live, mi ta bay hasi esaki. Anto ke mi ta nifiká e numbernan ku sali ta eseinan ta e numbernan ku ta bay sali. Entonces awo nos ban wak ta kua esaki ta bira drie dobbelstenen gooien. Bekijk deze informatie. Drie dobbelstenen gooien. Je rolde 4, 6 en 4 voor een totaal van 14. Esaki ta kuater, seis, kuater. Kuater, seis, kuater. Laga mi be wak si tin un ganador. Kuater, seis, kuater. Nee! Nee, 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 nee. Un bia mas trobe no tin ganador. E bia aki trobe debe bolbe bini 25 florin derbij. Pero wanneer mi a bisa ta mi ta bai cambia cos pasobra mi ta bai haci esaki cu otro siman e puntonan tambe ta conta. Dus ke men dicir cu manera awe si bo conta e cuater seis cuater ta bira diescuater punto si e loke cu bo manda pa mi tambe ta cera diescuater punto tambe ta conta cu bo ta bira e ganador. Dus ora bo e manda bo sa nura pa mi pa otro siman pa to shen florin. Asina ei manera mi a bisa het is altijd de moeite waard pa bo haya manda bo dora pa mi. Dus loke si hasi esaki pa to shen florin. Te aki mi ta yega awe. Un bia mas mi ta spera ku bosan lo pasa un geweldige akabamentu di siman i ku bosan bai poko poko kuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.